Twi hamya ta nwngdi, malaria, cholera, diarrhea tei siniya nukya bimar manjaknai se. Sankhe o twi nwngdi, muthungwi twi nwngdi, kaham twi nwngdi. O bahairok jat jat kok sak nai tang bedek tei nungnai sinairokni khuktwi khwnawi mano. Rang ri gwnang, aguli doli hai tongnairok hatio manthokma kaham twi kothok nwngwi manphano, mineral twi hairok ni nwngna sep sap manphano, hachwk kamio tongnai Tiprasarokni talikhao mineral twi tamno hin sawi se manya khuna. Thopsa thopsa twi manani bagwi sapung mwrwkna nango bukhuksong. Twisa kinaro hakur khurui rumujak twi nwngwi se thangwi ma tonglaio. Twisa twi rumuo ri chum suna runa. North Hangkor, Vidyasagar Para, Damcherra RD Block bai khopjak amchaio twi thopsa gola thaisani bagwi naisiklaijak bukhuksong jora kolok romwi. Bisi kolok yaksi haphangni jorao thangkha. Manliya mungsa sep sap. Lukurok jwngjalo kubuljak, tabukbo khwnainai di bukhuksong tamo saka. Ayung bwrwino ang kok khe swi misongnai. Ayung bwrwi nini puila nini sinimung sara nini mung tma? Ani mung khe Sondarani. Sondarani Reang. O, tini borok makhini phailaimani norok? Twi khauna hinya phailaimani tini. O, norok bodi khe twima khomo bosi suk kahala? Bosi 25-30 bosor thokya. Bro, tini o boro twima khomo 25-30 bosor kaha. Tini srai khe norok khna khna. Tini bung sanai je bini dukhito, ang khe thani sungnai. Boro o 25 bosor kaha de norok? Kaha. O. Akhe boro o norok twi khomo kunu sorkar ni hiyo norok kau rimo rok de tong? Kau rimo tongo, chwng montri rok no bo kasoye buai buai chwng sai rwo haska. Arphuh o pho chwngno brom khemi, lachi man khemi, are se chwngno le bara se. Abo sanai le sbo montri sam de? Abo sanai khe Rajen song. Rajen. CPM ni amolo? CPM ni amolo. Oh. Chwng kola brem brem khiye songye kasoye khelaimo se war jaha bwthak siyana. Arong bo aboni udbodon, aboni udbodon, oboni arek se chwne bo twi ni ya, arini sakhuna ang khe chwne brek torno le chwne hathai siya. Chwne murkho ba. Ang bo ye chwne jebo kwmam mon bo ye twi no chwngno ridi ye chwng saimo se. Chwng twi ni montri ya. Hwnkhe twi ni montri chwngno sakna ridi. Abo bo sakya. Akhe chwngno aswk bo silai sabiye khaiye. Chwng borom birat bwsa khoti wngna siya. Chwrai khwnai twi paio, ada khe bo thwi paio, ada khe bo manwi mainang yang paio. Tubla khna khwnya atta saro wngkhlai thwi khe chwng sikri siya na. Amchaio bisi kolok yaksi haphangni MLA Rajendra Reang tongo, phiya twi tei juda juda sep sap maya lukurokni kok silchamung. Nwngjaknai twi kaham kwrwini simiya, amchaio kwbangma juda juda jwngjalni kothoma borok sawi khwnarwkha kokthumni bisingtwi nainai bidi bukhuksongni khuktwino. Tini o ang Ground Zero Report boro o Bidyanagar para o ang sokphaiha. Akhe borok tini angno maya sri sri angno khupor rimani bisingo no ang sokphaiye naiphaiha. Naidi chini Tripura sa chini je ADC chini tribal ni jaga o chini Tungthai bara ni jaga o brekhe kheye tongo. Tini 25 bosor rajosto tini CPM kheye thangha. Tini bo jora pho chini je machaya manungya khe wng tongmo jaga o se tini twi nungya khe chwng no su thangya. Twi nungya khe chwng drao maya khe wngye tongma jaga o. Twi kwrwi khiye chwngno khe tongmani ni naiye naidi, brekhe wngye tong cameraman no ang jang sanai. Naidi ajang biskango bo aswk twi thuma o brao thangye, khiyauye, brao thangye, twi kola brekhe twi mainai, twi plong khiye twi kono. Brao somoyo khiyaumo mtao brao ni twi kola rok bo klukye maya khe wng thangmo somoi rok tongo. Tini bo lungkai bo tao ang cameraman no nuknai. Bo lungkai bo twi o twi kola mthai thek maya thangni ma somoi rok bo brao ni twi o tongo. Twi kola mthai thek ma mo pho brao ni birat bang se. Twi tak bo le twi ste se. Tak bo torye tongmo somoi, flood somoi, o ajang bi naidi ajang cameraman no. Ajang bo twi lomye tongmo somoi o brwi brok khiyauye twi kola, twi kheye, twi chwngno twi kheye, nugo tibiye brao nunglaio. Akhe tini o kok riyamo khe bo se water supply maiha, maiya ya water supply maiye phano water supply bondo khe tongo, twi maiya, twi riya ya. Hwnkhe abo le kwbang bo ye nosto wngha sorkar stam rini wngthu hinye brao dabi khaio. Akhe ang tini kok thai thai ri sungnai, tini bo tini o twi khogdi khogdi twi torkhlaiye phaio. Bo twi ma khe Lungkai twi se, Lungkai nodi heo joto, Ada borok le je bo chini Damsora elakar ni borok rok le bo twima no sikhna, je nukya rok borok rok le siya phano wngmai bo Lungkai ni, bo Lungkai twima borok o chwng chini, naidi, chini borok bwrwi twi khokpai no bo twi kho. Keha khenma borok kola thaisuk chaknai borok twi hi nini phaio. Twi thaisuk chaknai, twi se kwrwi rok o, twi bukcha bodi mano, twi chrom riye, twi khokye mano o. Akhe tini ang sungphinai, ayung bwrwi nini mung le kma? Ani mung khe Jayanti. Jayanti. Borok kma kheni phaimi? Chwngba twi khok ma phaimi na. Twi khokni phaimi. Akhe boro norok twi khokni phaimo gonta kisu rok manai se, bo norok twi mai painai khe? Twi mai painai joto posa kari thangnai khe 3-4 gonta se nang thango. 3-4 gonta? Oh. Acha, chwng srai khe khnaha, borok o chwng tini kola khe thainwi chwng lani khe 2-3-4 gonta nango. Akhe jang ang sungphinai. Norok bo taibo nwng samo, montri no kasomo le bebuk sono. Bo CPM ni amolo de? CPM ni amolo. CPM ni amolo. CPM 25 bosor ma tang tongo bo. Pura mo tongo. Ma tang khe sain rwlai ha. Aro bo, bo le chwng abo Rajen khai twiha. Ang khe Subud Das bo phaio swkang. Subud Das. Subud Das bo phaio, bo no bo sain sain ya khe sain ha manya. Twi ni montri no sain ya khe. Twi ni montri bo so sakna ri gadi no. Ang khe sa. Hingke kola telo se lop. Saknai pai se phunang kha. Oh, norok kasomo no twi kola sai phunang kha montri rok bai. Montri rok bai. Twi sainai rok, Bidhannagar ha rok lachi. Ari. Apiye, ano rok khenai rok ari. Boro elaka ni twiphang rok bai kotor ko sa. Bo elaka ni twiphang hukra rok bai hiya mi? Hiya o. Khe montri rok ko. Rajen. Hukra kotor ko. Chwng srai khe khnaha, borok tini twi ni ba kosto kolongko khe wngmo o tini CPM ni amolo twi borok lama o kasolaiha twi ni bok pandra o. Aro wngkho borok no hiya o, chwng le twi ni montri ya, twi ni montri no saindi, twi ni montri le spo. Twi ni montri hi alada de tong, jonosadharon norok khnaye naidi, twi ni montri spo. Chungwi naidi. Chini je kungthai barani, chini Tripura sani area o chwngno bwrwi khe. Chungye naidi, khakchangha joto chini bo Swrangchati channel, TV channel no naiye tongnai rokno, jora kwrwngye naiye tongnai rok pandra o jotono ang chaio, khakchangha.